Mungu wangu na Baba yangu, nakuja mbele zako wakati huu nikiwa sina cha kuficha, nikiwa nimevua kila joho la kujifanya niko sawa. Neno lako katika Zaburi ya 13 linatuuliza, Bwana, hata lini utanisahau? Hata lini utanificha uso wako? Baba, mimi pia nakuuliza leo, mpaka lini nitasubiri jibu langu? Katika jina la Yesu, ninaleta moyo wangu uliopasuka mbele zako. Mungu, kwa nini milango inajifunga wakati ninafanya kila niwezalo? Kwa nini magonjwa yanazidi kuandama familia yangu wakati ninasimama kwenye neno lako? Katika jina la Yesu, naomba unipe ufunuo wa kile kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Katika jina la Yesu, ondoa pazia linalonizuia kuona kusudi lako katikati ya maumivu haya. Najua wewe ni Mungu mwenye nguvu zote. Najua unamiliki mbingu na nchi, na ndiyo maana nauliza, kwa nini unaruhusu adui anicheke? Kwa nini unaruhusu aibu ifunike uso wangu baada ya kukuamini kwa miaka mingi? Katika jina la Yesu, naomba unijibu sasa hivi, maana nimechoka kupigana peke yangu. Katika jina la Yesu, ninaachilia huzuni yangu na hasira yangu mbele ya miguu yako. Baba, unajua jinsi nilivyopoteza vitu vingi. Unajua jinsi nilivyosalitiwa na watu niliowaamini. Unajua jinsi mfuko wangu ulivyo mkavu. Katika jina la Yesu, naomba uniguse mahali penye maumivu makali zaidi. Katika jina la Yesu, kemea roho ya kukata tamaa inayoniambia kuwa wewe hunisikii. Ninakubali kuwa wewe ni mkuu. Ninakubali kuwa hakuna jambo gumu kwako. Lakini Baba, fanya kitu sasa ili nitambue kuwa bado uko upande wangu. Katika jina la Yesu, pasua mbingu na ushuke kwenye maisha yangu. Katika jina la Yesu, ninaomba ufunuo wa hatua gani nichukue ili nitoke kwenye shimo hili. Katika jina la Yesu, vunja kila ukuta wa kimya uliopo kati yangu na wewe. Katika jina la Yesu, ninaamuru kila roho ya kuchanganyikiwa iondoke sasa. Katika jina la Yesu, naomba unipe amani inayopita fahamu zote, hata kama sijaona jibu bado. Katika jina la Yesu, ninaamini kuwa wewe ni mfinyanzi na mimi ni udongo. Nifinyange upya hata kama inauma. Katika jina la Yesu, narejesha tumaini langu kwako pekee, maana hakuna mwingine wa kwenda kwake. Katika jina la Yesu, ninaamini kuwa huu ni wakati wa mabadiliko makubwa. Katika jina la Yesu, ninaona nuru yako ikianza kumulika kile kilichokuwa kimefichwa. Katika jina la Yesu, naachilia kila swali langu mbele zako nikiwa na imani kuwa wewe ni jibu la mwisho. Mungu wangu, usiniache niendelee hivi. Nionyeshe utukufu wako asubuhi ya leo.